Haino malai phika chini belai no haste romantic rwchapmung chini sir Manik Debbarma malai kha belai khe kha srang kha lamsogo sir Mukhang TV o. Okay, belai khe hambai norok jotono bo. Sir, mo hayo ni festival, food festival phai nini bwkha bo mo hai ma tong? Puila sana muchungo belai khe tongthokha, tang himale chini cha borokni oro podre pod je chamung nugui nai kha srang kha, tei ang chaibo naikha kwbangma pod. Nwng tini chamani bising bomo bisi thokjak kha? Ani favorite hwnkhe hangjak, mangso mosdeng, hangjak, tei chini kakamuk rok, nini tamo sani mosdeng rok tongo, kwbangma podre pod abo ang sabaiya bukhuk bai, phiyaba je ang chajago abo koikta chakhang. Hwnkhe tini no o food festival ni bisingtwi nwng haste lukurokno eba nini chajaknai bororokni thani o nwng bahai khe kok piroknai amo kisa nwng bukhukno sai. Ang mono sana muchungo chini swngchar gwnangwi chini cha borok, chini traditional chamung mo hai pura sara whole India no kwrwi manthokya. Hwnkhe bono pirani bagwi joto borok chaitok di, tangwi himale chini cha borokni chamung rok belai kheno kothok. Hwnkhe abagwi norokno ang joto koinai muchung tabuk tei 2 din tongkho, phai berai phaidi, cha phaidi, tei enjoy khaidi chamungno twi. Hwnkhe tini nwng oro phaiwi nogo nuk, agio chwrai phuru nukya, omo hai manwi nura nukha oro phaiwi? Chwraini simi ang ama song charman tong nukha, phiyaba kaisa kuisu nukya naitok naimani ang, abo phiyaba ang oro ma phaile tang himale, ang oro tam maliya hwnkhe o apona pengjak rok maliya, tarpore nini ani mosdeng rok maliya, hwnkhe phiyaba oro ang tam tam chatang, chakhwtwi, gudok, tai nini mangso hangjak, mangso mosdeng, abo to chwng nogo khan khaio, abo hai rok ma phaikha tei chabo chakha, tei norokno koinai cha phaidi tei enjoy khaidi. Hambai sir, nono jara. Thank you, thank you. Hwnkhe chwng nugwi mankha, chwng khwnai mankha, chini belai kheno haste romantic singer hinwi sinjagwi tongo tabuk Tripura haste o chini sir Manik Debbarma. Hwnkhe chwng bini kukri khwnai mankha, bini thokjakmani chamung rok bo kwbangmano chamung rok chai naikha, taste khlaikha hinwi sao. Hwnkhe chwng teibo silainai, chwng bwskango thanai oro bwskango teibo tongkho chamung rok. Hwnkhe chwng norok mai khe naitongnai, chwng bwskango chai tongnai teibo oroni o festival ni mangpili no tisana bagwi chwng podre pod borok ni khukri chwng khwnanai. Mo hai khe naitongdi Mukhang TV.